Сывлӑх сунатӑп, хисеплӗ телеграфҫӑсем. Эфирта Канаш ен ҫӗнӗ хыпарсен кӑларӑмӗ, студире Ирина Константинова. Канаш районӗн 2017 ҫулхи социаллӑ экономика аталанӑвӗн пӗтӗмлетӗвӗн ӗҫне республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев хутшӑнчӗ. Ку тӗлпулу нарӑсӑн 21-мӗшӗнче иртрӗ. Канаш районӗн мӗнпур активӗ Шӑхасан шкулӗнче пухӑнчӗ. Михаил Васильевич ял хуҫалӑхӗ ҫинче тӑрӑшакан Иван Лукианова тав хучӗпе тата ал сехечӗ парса саламларӗ. Мал ӗмӗтлӗ ҫамрӑксем те Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗн стипендийӗсене илме пултарнине ҫирӗплетекен хутсем илчӗҫ. Вӗсен йышӗнче кадетсем, шкулта сывлӑх сыхлавӗнче тӑрӑшса ӗҫлекенсем. Тӗплӗ калаҫура республика шайӗнче палӑртнӑ тӗллевсене ҫутатнӑ. Ҫамрӑк ҫемьесене пулӑшасси ача ҫуратакансене укҫа пулӑшӑвӗпе тивӗҫтересси мала тухса тӑрать. Демографи кӑтартӑвӗсем шел пулин те савӑнтармаҫҫӗ. Ҫавӑнпа ял тӑрӑхӗсенчи йышлӑ ҫемьесене пулӑшма майсем туса памалла, терӗ Михаил Игнатьев. Конечно, Канашский район мощный район, сильный район, с одной стороны, но с другой стороны, с другой стороны, если смотреть, провал по демографическим показателям более чем минус 7%. Где рождаемость, где смертность, мы должны заниматься, повлиять на эти процессы для того, чтобы в деревнях у нас оставались после завершения общеобразовательной школы, после получения там среднего или высшего профессионального завершения этих учреждений, оставались или возвращались в деревню, чтобы занимались экономикой. Ну и касаясь межбюджетных трансфертных отношений, забегая вперед, могу сказать, все обязательства перед Канашским районом мы в прошлом году выполнили. Вот депутаты Государственного совета, которые избраны от вашей территории, они постоянно ставят перед нами эти вопросы. И также будет в 2018 году и последующие годы. 2017 ҫулхи бюджет 599 миллион тенкӗпе пурнӑҫланнӑ. Тухӑҫӗн пысӑк пайӗ налук тӳлевӗсем. Районта вӑтам ӗҫ укҫи 17 пин тенкӗпе танлашать. Районта усӑсӑр выртакан ҫӗрсене пусӑ ҫаврӑнӑшне кӗртес ӗҫ аван пырать. Районта шултра выльӑх-чӗрлӗх шучӗ 10 170 пуҫ ытла. Вӗсен шутне ӳстерес тӗлӗшпе ҫӗнӗ фермӑсем хӑпартма тӗллев лартнӑ. Проблема создания и расширения собственной доходной базы района, несмотря на принимаемые меры по их росту, остается достаточно актуальной. В районе сохраняется относительно невысокий фактический доход на душу населения. В 2017 году была проведена работа по повышению доходов консолидированного бюджета, в результате чего дополнительно в бюджеты всех уровней поступило 1 миллион 300 тысяч рублей. Инициативлӑ бюджет юхӑмне 2017 ҫулта ултӑ ял тӑрӑхӗ аван хутшӑннӑ. Вӑл шутра котельнӑй, культура ҫурчӗ, спортзал, шыв пӑрӑхӗсене ҫӗнетнӗ. Залра пухӑннӑ халӑх та ыйтӑвӗсене пама васкарӗ. Кармами ялӗн старости ҫул-йӗре ҫӗнетесси ҫинчен сӑмах тӑратса, кӑҫал ӗҫе пуҫӑнас пӗтӗм шанӑҫ пур тесе хурав илтрӗ. Янкӑлч шкулӗн директорӗ ачасене илсе ҫӳреме пӗр автобус ҫителӗксӗр тесе пӑшӑрханать. Шӑхасанта пурӑнакансене пӗр предприниматель кирлӗ хутсене пухмасӑр строительствӑна пуҫӑнни пӑшӑрхантарать. Ӗҫ ветеранӗ тивӗҫ ята илекенсен ҫул шутне чакарма майсем пур тесе те ыйтакансем пулчӗҫ. Ял хуҫалӑх укҫа-тенкӗ пухӑвӗпе тата ытти кӑтартусемпе Канаш районӗ Чӑваш Республикин шутӗнче епле шайра пулнине ытти министерствӑсен ертӳҫисем ҫирӗплетсе каларӗҫ. Тухтӑрсен тивлечӗ ҫынсене сиплесси районта 600 ытла медицина ӗҫченӗ. Иртнӗ ҫулталӑкра кӑна пулӑшу илме вӗсем патне 35 пин ҫын ытла пынӑ. Сывлӑх сыхлав уйрӑмӗнче 2017 ҫулхи ӗҫ пӗтӗмлетӗвӗсене тата ҫитес ҫулхи тӗллевсене палӑртас тӗлӗшпе канашлу иртнӗ. Унӑн ӗҫне министрӑн ҫумӗ Светлана Ананьева хутшӑннӑ. Районӑн тӗп больницин тӗрлӗ уйрӑмӗсене лифта ҫӗнетме ремонт ӗҫӗсем вӗҫленсе пыраҫ. Пӗтӗмӗшле 3 миллион тенкӗ тӑкакланӑ. Патшалӑх пулӑшӑвӗпе наркоз аппаратне туяннӑ, унсӑр пуҫне вар-хырӑма тӗрӗслемелли хатӗре туянма аукцион ирттернӗ. Шел пулин те, районта вилекенсен йышӗ ҫуралакансенчен пысӑкрах. Ку вара 250 ҫынпа танлашнӑ. Килӗшӳ тапхӑрӗ вӗҫленсе пынӑ хыҫҫӑн 17 специалист районтан кайнӑ, тӑххӑрӑн ӗҫе кӗнӗ, пӗлтерет Сергей Шерне. 2018 ҫулта Канаш районӗнче тата икӗ ФАП ӗҫе кӗрӗҫ. Пӗтӗмӗшле вӗсен шучӗ 18-ра ҫитӗ. Светлана Ананьева ҫивӗч ыйтусем ҫинче чарӑнса тӑчӗ: онкологи, демографи, тӳлевсӗр эмелсене парасси. Иртнӗ вӑхӑтсенче диспансеризацине ҫынсем виҫӗ ҫулталӑкран пӗрре тухса тӑнӑ пулсассӑн, халӗ вара икӗ ҫултан тӗрӗслев тумалла тесе йышӑну тунӑ. Телемедицина пулӑшӑвӗ ятлӑ ҫӗнӗлӗхпе ҫитес вӑхӑтра пур сывлӑх сыхлав учрежденийӗ те усӑ курма пуҫлӗҫ. Ку хӑйне евӗрлӗ электронлӑ тӗпкӗч пулӗ. Район администраци пуҫлӑхӗ социаллӑ тытӑм хумӗпе ытларах ӗҫлемеллине каларӗ. Чылай чухне аманса тухтӑр патне килесси те ӗҫкӗне пула сиксе тухать. Ҫакна асӑнчӗ пуҫлӑх. Ял таврашӗнче фермер ӗҫне пуҫӑнма та пӗтӗм майсем пур. Ӗҫ пулсан усал шухӑш та пулмӗ терӗ. Канаш ен кӑларӑм валли Ирина Константинова, Павел Шевченко. Ҫак кунсенче Канаш районӗн ветерансен канашӗн черетлӗ пленумӗ иртрӗ. Тӗп ыйту – суйлав кунӗ. Тӗплӗнрех вара кун ҫинчен пирӗн корреспондент Марина Баринова пӗлтерет. Ҫӗршывӑн тӗп суйлавӗ пуш уйӑхӗн вунсаккӑрмӗшӗнче иртет. Ку вӑл кашни ҫыннӑн пысӑк яваплӑхӗ. Ветерансем пурте пухӑнса суйлава пыраҫҫӗ. Ку ыйтӑва пӗрле ҫыхӑнса канашларӗҫ. Енчен те хӑшӗ-пӗри сывлӑх енӗпе суйлава ҫитеймест пулсан ун патне киле пырса сасӑлаттарӗҫ. Ҫӗршыва юрӑхлӑ ҫынсене тӗрӗс-тӗкел вӗрентсе ӳстересси Чӑваш Енӗн тӗп тӗллевӗ. Ветерансен канашӗ ҫамрӑксемпе тӑтӑшах тӗлпулусем ирттерет. Пухусем яш-хӗрсемпе 2020 ҫулччен эрнесерен йӗркеленсе пырӗҫ. Чи пӗлтерӗшлӗ те анлӑ уявсене, Ҫӗнтерӳ кунне, аса илӳ вахтине, Орленокпа Зарница вӑййисене хаваслӑх та хастаррӑн ирттересси пӗрремӗш вырӑнта. Ырӑ ӗҫсем тӑвакансен ҫулне халалласа конкурссем йӗркелеме йышӑнчӗҫ. Канаш Ен хыпарӗсем валли Марина Баринова, Павел Шевченко, Павел Павлов. Чрезвычайлӑ лару-тӑру тапхӑрӗнче яваплӑ уйрӑмсем епле ӗҫленине анлӑ канашлура палӑртнӑ. Уйрӑмсем хушшинчи ҫыхӑнусем. Ҫакнашкал ыйту мала тухса тӑчӗ кун ҫинчен тӗплӗнрех сюжетра. Иртнӗ ҫулталӑкӑн ҫу кунӗсенче йӗпе-сапаллӑ ҫанталӑка кура чрезвычайлӑ лару-тӑру тесе йышӑннӑ. Йывӑрлӑх тӳснӗ ял хуҫалӑх предприятийӗсем пулӑшу илнӗ. Хӗллехи тапхӑрта та лӑпкӑ мар. Нумай пулмасть ҫанталӑк пулӑмӗсене кура Канаш районӗнчи хӑш-пӗр ял тӑрӑхӗсем пӗр-икӗ кунлӑха ҫутӑсӑр тӑрса юлнӑ. Йывӑрлӑха хӑвӑрт ҫеҫ татса панӑ. Ҫил-тӑманпа хӳсе кайнӑ ҫул-йӗре уҫма та пысӑк вӑй-хал хунӑ. Пӗтӗм ӗҫ-пуҫа кӗске вӑхӑтра татса пама пултарнӑ, пӗлтереҫ пуҫлӑхсем. Иртнӗ ҫулталӑкӑн вӗҫӗнче 112 номер ӗҫлеме тытӑннӑ. 22 камерӑна йӗрке хуралҫисем патне кӑларнӑ. Ҫул-йӗр ҫинче пушарта шыв ҫинче сиксе тухнӑ инкексем ҫинчен те калаҫу пынӑ. Районта 41 пушар пулчӗ, 16-мӗш ҫулта 41 тӑшӑ. Роспожаров пулман ӗнтӗ. А пушарта тӑватӑ ҫын ҫунса вилчӗ ӗнтӗ. А виҫӗм ҫул ӗнтӗ 16-мӗш ҫулта вилнӗ ҫынсем пулман пирӗн вообще. Основной причинӑсем ӗнтӗ пушарта ҫынсем ҫулса вилнисем ӗнтӗ сигарет туртса ӳсӗрпе в основном. Пушарсен сӑлтавӗсем пирки ӗнтӗ республикӑра та, пирӗн районта та уйрӑмах причина вот нарушение правил эксплуатации печей те проходит-ха. Вот кӑмакасем мунча строить тӑватпӑр эпир, ҫӗр мунча лартатпӑр, тимӗр кӑмакасем лартатпӑр. И ҫав правила эксплуатацийӗнче кӑмакана тӗрӗс мар лартатпӑр, дымоходсене тӗрӗс мар тӑватпӑр. Выльӑх чирӗсене сарӑлма парас мар тесе те уйрӑм аван ӗҫлесе пырать. Ҫӗнӗ хатӗрсем, оборудование туянсах тӑраҫ Канаш Ен кӑларӑм валли Ирина Константинова, Елена Блацева. Аса илтеретпӗр, нарӑс уйӑхӗн вуннӑмӗшӗнче Раҫҫей йӗлтӗр йӗрӗ чупӑва Чӑваш Енре 60 пин ытла ҫын хутшӑннӑ. Спорт уявӗ Канаш районӗнче те пысӑк йышпа иртнӗ. Космонавт кану лагерӗнчен черетлӗ сюжет. Аслӑ ҫулхисемпе кӗҫӗннисем, ҫемьесемпе коллективсем йӗлтӗр ҫине тӑрас текенсен шучӗ ҫав тери нумай пулчӗ. Космонавт кану лагерьне ҫул хывнӑ вырӑна йӑлана кӗнӗ йӗркепе спортпа туслӑ хастарсем пухӑнчӗҫ. Пиллӗкмӗш класра вӗренетӗп. Парклӑран эпӗ йӗлтӗрсене юрататӑп. Пӗрремӗш чупӑва 2006-мӗш ҫулхи тата ҫамрӑкрах ачасем чупса тухрӗҫ. Финиша чӑн малтан тухакансен йышӗнче Данил Григорьев пулчӗ. Вӑл Карӑклӑ ялӗнчен. Юратап йӗлтӗрсемпе. Манӑн тренер Ольга Николаевна ятлӑ. Ҫамрӑк йӗлтӗрҫӗ паллӑ тренер Ольга Безуглова патӗнче вӗренет. Вӑл уже иккӗмӗш ҫул заниматься тӑвать. Лайӑх результатсем кӑтартать, лыжине питӗ юратать. Ак пӗр январь уйӑхӗнче эпир унпа соревновани Шупашкарта пултӑмӑр. Вӑл виҫҫӗмӗш вырӑн йышӑнчӗ республиканский соревнованинче. Маттур ача питӗ, питӗ тӑрӑшуллӑ. Паян Данил пирӗн пӗр километра, пӗр ҫухрӑма тӑватӑ минутта пилӗк секундра чупса тухрӗ. Вӑл пӗрремӗш вырӑн йышӑнчӗ. Хыҫҫӑнах чупӑва аслӑрах ҫулхи ачасем шуса тухрӗҫ. Хӗрӳ ӑмӑртура Виктория Павловна ҫитекенни пулмарӗ. Вӑл ӗнтӗ ҫӑмӑл атлетикӑна мӗн пӗчӗкрен кӑмӑллать. Ҫулсерен кунта финиша малтан тухать. У меня очень хороший тренер. Тренер зовут Вера Николаевна Вера Моисеева. Я хочу сказать спасибо маме, что она меня сюда привезла и что я заняла первое место. Когда я вырасту, стать чемпионкой мира по спринту или по биатлону. Как Акимова. Ҫакнашкал шухӑшсемпе ӑмӑртӑва хутшӑнакансен йышӗ чылай пулчӗ. Ачасем шурӑ юра йӗлтӗрпе такӑрлатнӑ тапхӑрта аслисем спорт хатӗрӗсене ӑвӑс сӗрсе якатрӗҫ. Йӗлтӗре сӗрсех тӑмалла, хытӑрах кайтӑр тесен, пӑхсах тӑмалла, шӑвакан йӗлтӗрсем вӑл, пӑхса тӑрсан уже йӗлтӗр. Шӑвакан йӗлтӗрех пулать. Ӑмӑртусем чӑн-чӑн пысӑк спортри пекех хастар иртрӗҫ. Старта тухсанах такӑнасси те пулчӗ. Унтан та ытла паллах финиша шуса тухнӑ вӑхӑтра пӑлханнине пула мала тухайманни те кӑмӑла хуҫаймарӗ. Маттурсем ҫитес ҫулта чап картлашки ҫине хӑпарса тӑма шантарчӗҫ. Мала тухакансене асӑнмалӑх парнесемпе, хисеп хучӗсемпе чысланӑ. Чи калӑпӑшлӑ чупу ертӳҫӗсем хушшинче пулчӗ. Хуҫалӑхсен рулӗ умӗнче тӑракансем, пуҫлӑхсемпе ял хастарӗсем йӗлтӗрпе чупрӗҫ. Трасса питӗ лайӑх, хаваспах чупрӑмӑр. Малти арҫынсем те, хӗрарӑмсем те танах чупрӗҫ паян. Питӗ лайӑх пулчӗ, савӑнӑҫлӑ. Хӗвеллӗ кун паян, ҫанталӑкӗ те лайӑх, питӗ халӑх питӗ нумай. Спортпа туслӑ пулмалла. Ӑмӑртӑва чи пысӑк йышпа хутшӑнакан ял тӑрӑхӗсен шутӗнче Вӑтапуҫпа Асхва пулчӗ. Ҫулӗсене кура ӗнтӗ пӗрре, иккӗ е виҫӗ ҫухрӑмлӑ йӗлтӗр ҫулӗсене ҫӑмӑллӑнах йӗлтӗрҫӗсем парӑнтарчӗҫ. Ҫулӗсене кура пӗрре, иккӗ е виҫӗ ҫухрӑмлӑ йӗлтӗр ҫулӗсене ҫамрӑксем ҫӑмӑллӑнах парӑнтарчӗҫ. Ҫулӗсене кура пӗрре, иккӗ е виҫӗ ҫухрӑмлӑ йӗлтӗр ҫулӗсене ҫӑмӑллӑнах парӑнтарчӗҫ. Канаш ен кӑларӑм валли Ирина Константинова, Елена Блацева, Павел Павлов. Хисеплӗ телеграфҫӑсем ҫакӑнпа уйӑрнӑ кӑларӑм вӑхӑчӗ вӗҫленсе пычӗ. Эпир сирӗнпе ҫитес эрнекунччен сывлашатпӑр. Эфирта тепре тӗл пуличчен.